Қазағым, сен қай жаққа жүріп барасың? Білетін ел едің ғой ұрыспағасын. Тәуелсіз ел боп едің жел тоқсанда, жастарың жігерімен туыстағасын. Колвинді елге басшы қылмаймыз деп, алаңда арландардай тұрып талашын. Бүгінде еркін елде сол ерлік жоқ, аралдай амалсыздан құрып барасын. Басқаның балаларын басшы қылып, тілін түсінбесең де тынышталасың. Ақылды жастарымыз елден кетті, бұл жүйе маңайына жуытпағасын. Елімізде еленбеген таланттар күнге жеттік шетелде ұлықталатын. Абалаған иттердің кесірінен сырттандар шығарып жүр сырттанатын. Өзгенің қаңсығанын таңсық қылып, біз жүрміз бере алмай дұрыс бағасын. Басқаның ақыл көйін жинап алдық, қазақтың ақылына қызық бағасын. Бауырымызға басып біз бағып қақтық, білсек те біздер үшін ұрттамасын. Асыраған күшігін кері қауып, маймыл болып ұстады жұрт жағасын. Қашанғы қазағыма өз балаңнан артық көре бересің жұрт баласын. Заманбек пен Алтынбектің ізін қуған жастарың бар тігетін жұртқа басын. Өзіңді өзің сыйласаң жат жанынан, түңілер деген сөзді ұмытпалашын. Өзегінен теппесең өз балаңның, сонда ғана өлмейтін ұлт боласың. Әгей гәгім, әгей гәгім, ай.